watukufu wa Komor ndio harmozi sanatsa bal na bal za dunia. Watukufu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku leo tikusudi ni jeni mdogo Zimbabwe uliho limaluja nizihari hari ikao kazunguliao harumo ya fer bobosha kasna takdiran lifumirar rogo zinji zambishiha ndabo zinji zambishiha itongo leo wa Komor kwa tushinda wajua eze kolinda zivi ezala demoda zivi tikati onesa mifumabiro kayaga mjuka urongowa sa uliho denamne hawa kaundo ya kaya ne migale kaundo ya kaya kaziwa tijihundu harmwe wajibu ya puwa ya conference hata jihunde leo awara puwa ililika shoba shinji relewa zaka hanza zamba relewa zaka ndasfanishiha rituju zanogwe kaundo zijiru harmwe dusiyinu yule manos kwa leo rajawan kwezi idirijiri mnikeni ho wasto hazo zinugwe kaundo zifenshi hao likumbi kaundo liremao nize migale kaundo kazi wao ili waandu waridho kwezi wa Komor tikadala jibabidi ngonino ni sukaya waluleo ikagami avokao bobosha zintrubuka wote zitamani na mweshilia wanuka au mwezi wa Septembre 2020 tifanya conference na Facebook FM kaondo wakati kaondo na chagulo en tant qu'avocat d'office ili li défendre Bobosha sambio Komor kaya Bobosha miti mji Bobosha miti mzahi miti mwanzani wahi shawa huwangu ni mabani hangu maavoka wa Komor wani tsawa nilina défendre Bobosha njaka na budika tukubali iswa yafanyiwa no wanao mavoka wa Komor siregemia di uskuo sunwa ko rukaya sinauka radhi wala tinakubali zi haki za Bobosha ziradilwa ni mritsuka vyonsi no katinjo kalma dossier yinu tsamba ko rukaya sinau vanafas mritsuka vyonsi ya hinyi hawirariye zi haki za Bobosha na kabla yao kuzo tukufa Komoro katajana tsaho na wakati dezinyewa tikati haraya kati na ujana fanya hazi hiyo haukayar menti nunga jwoko ngaban rikao wana nafikira wantiti wana rohombi na mradingoni mwinji kamjuao kaya isirikalika ulolio banu wanrualo yabo kwa nibenze ukwa nanza sikarelewana hezi fikira za hangu kaya mikakubali mradumbo kaya dhulumu itongo tinja shengo yodi mana kana hara ukatsa defender Bobosha parce que dukao ushtana ne circle akanza duro circle ya mbazi una interpretation zinji tedeti para iswahi mahkama amwan Mohamed Junaid quand est président tribunal timambio kaya tinamjua defender mroi parce que kabaronza fikran tinti na rontinti na upeu wa johe interpreter ugen namna hilo jina akahumjibu hana bokaya lisuala hilo lituhafilishe au kara si mahakama resirkali wala kanu zijibeti salama rihadisile suala lini isikalo kubalo kaya hana mjosawula ke avoka Bobosha wo avoka ketula demani kwa couleur ketula demani kwa fasiri hau parti au logo tuka yons ila sirkali wiyo wardiwa kubale place kwa galo moyo mru wajiwa mlibe enge yavo utikene harara enda wafanye hazi kwa serikali balalo kangela demu rivame ni profession ya avoka restehi imavoka avoka kaludu kama mahakama tsema avoka ikale weni avoka uju defendre mruka ugekto mu serikali hatorda wa opposition au contre regime au mahakama kena ukaya isu anamdo kwa serikali kubalaneza principe hizo
lezo nukta abolo bahana kakubali njendege afira bobosha tijatsirenge kuzo Komoro ranzo mwezi wa Septembre 2020 kwa dossier bobosha sitom hononi si waniazi akisa bobosha hatajer hondeleo baada lumuda huo tunana bobosha kado kumeno mweja harma maison harma prison ya Moroni entre le mois de septembre le fin novembre bobosha kabjata wa prison timono kado kumeno mweja harma prison ya Moroni harma zekado kumeno mweja hizo njaparo bala kirtas njaparo ni kwa permi wala njaparo kazwalera haina wakati na kahanzane mone mihenda timono tikanti mina el hadisi zo kadumur hadisi baada yabo fanya hadisi yangu minae hanambiza jiri pia harmai dosika olo ya babu tumlo andeza jiri nzwani iza jiri bushini na wenda ruko bushini ulo mwa ya haja handani ya jamalu iza mhura afanya mois ya détention un mois ya garde à vue au gendarmerie Moroni izo pia zijiri nkahunu mziash ngamina usikitifunji haukayale wo ya ferbobosha yunduwen wakatika uranzilo mois d'avril wa 2020 ya ferinu déclenché warengwa ruenji nzwani ranaume rawanawashe kamja paroshe droit de l'homme wa haura dio ambarongo ujao au ngo ujao rewasilijie bobosha ndarengo bushini haja afanya mois ya détention ya garde à vue au gendarmerie Moroni on aurait droit de l'homme kwa japaro zamba kwa japaro ces conditions ya kai pendant un mois katika garde à vue de jour ihafanya un mois ce pia kwa japaro hamba bobosha haja aller place en détention provisoire baada yabo sijati renge défense hahe rishili wa kalolar devant le juge d'instruction bobosha kwa japaro on aurait droit de l'homme hatajia tawe ikadwa vidi endeze hebushini haja baada ya bushini haja hizo conditions nziro ha condition ka ukajadunga sheria kamjesha roho droit de l'homme wajamba pambo bushange jao au hafanya jao kwa japaro zao shara nzido sik na rengaze micro za hana na mparani ho mahakama Moroni ajira mabiani na mnekao bubusha yaliyo hizo conditions kaundo yaliyo za kiza histoste hiyo les chérias d'alimenta les chérias de droits de l'homme interviennent comme dossier bobosha ti 4 ngwa le mois de mars simambia lukaya bobosha kaja extradelo sa bobosha hahibwa enlevewa haja detenewa illégalement et arbitrairement na mimi ngam assumer comme japaro chambre haura dio si juge si procureur si jidobi yamba kaza ngujari hamba zonda kama bukuyanu ga jorongowa zin shahidi ga johamba kama avocat walo harame dunia anzolo bushini walo la Réunion walo Faransa zitibana ba ikao warenge fumvu haruma ni affaire bobosha wansi pia hainam aneleza imijarada pia wanereya na mchezano ukaiba bobosha plusieurs arrêtés le 13 janvier 2021 arrêté wa haruma la pitali ya majenga hapulaze serum kwa hospitali habalo hajatana akabalo tana hanzia za shiudu nzetu za kisharia hajara de tuyo enge yule namneka situation ya problème ya bosha ya lisa le woro hundo mo situation ka ngio nziro yo nzidu yetakarara donc enamru leo gena ishabha leo msesu alika la stahiki amrujiano amkazabu hamuda asante maître ulindia maître Gerard maneno joka leo paro watangazaji mimi bili namshangama RSM3 na Facebook FM na mbuzi njinga zambishi hao ndio hakikisha ukana avoka usojua fanya hazahe kana ujua ya jado amba ndrabo ukana katushida ufanya ona bobosha na bo sisi nende rimono le swala la bila yangu maître ye bobosha ngena mo au bobosha hafu era nzi bobosha ya haja ani yango kadwa bili haja maître Gerard wedenzia hindi dossier bobosha ngio daraja hindi ebanu bobosha ngutuhumla na hindi banende servo
waheze mini wanu gutuhumla ke complice wanu gutuhumla na hindi sheiti ndo bobosha tuhumla unisho wakati uno amfikire wote harti lasi kile ndo hadi madima wakati langa rujoshi ndari wanama ubedi bushe marhaba dukaya amshangayo hukaya madam situs kafikiro lam zade sono zade watolo bala amsikiti hukaya olaka fundi wangu bobeidi aux années 1992 madame situs somesa 6e wakati wa kaunika leso chanso minuko skole madame situngi na leso honika yamjelezo okawal gasihar madawu hena mlugina dhamana ikale umruka tushida teklizi dhamana ya hahi kana mjorengeze erreur neze eshikisa hahi bobeidi ya hewa rajina kuzi mwambieni vanukaya ya commission des droits de l'homme kwa jafanya ihazia hao wala kwa tufanya hazia hao wala kwa tina lesonika ni Gerard ni emavoka wala harme baru ya moroni akaya bobeidi bakarme kadra swala hilo mahakama yohenda harongo midi bobeidi bahenda bo règles za procédure hizo zindi sawe mahakama ya penal ya code de procédure pénale et civile gaboye code de procédure civile henna nzima yao rebakarme kadra he procès pénal bobeidi bahenda shamba wale principe directeur du procès izungaza isabo beidi ranzida usiku mrabeshe convocation eno gendarmerie ebidi mrabeshe waje wakati hindini eda faindo ko hindini yekemruge bdo yare tubere toma condition hindi ele rahindi yekemruge gendarmerie yafanywa namna hindi ata mrada si som mahakama ya placement de dépôt au contrôle judiciaire ya agenda bisomo salin hula ya faindo mahakama tajahis na hizi principe zo pia bobeidi kasi justihilo tenganzi ba mproso bosha gambaje gamrogoba mim maître Gérard Youssouf avocat wa bobosha nambie wakomo nano rojbe ko wa droit de l'homme ni wambi ukai les principes directeurs za he procès bobosha les droits de la défense za bobosha kasi justihilo randi bobeidi le 20 juillet 2020 bobosha karongo bushina jemano handani hateje honeleo et droit de l'homme go kwa japaro zambala ngwa zichuwao ni wambi yokaye droit de l'homme wotilo wanru lewo wa johima wa lo donner leçon mavoka komor a forte raison Gérard haukaya mimi ngamjue hazia hangu tione sababu bidi yunesokaya zile droits de la défense bobosha kazijastahili watenganzi au kahiri bobeidi bobosha ndarunga bushini harma dans les conditions les plus miraculeuses yabo ngabo questions za droit international mobilisation wa yao au cas principe du droit international kazijastahili wanzi bushini hunu ces principes droit positif comorien kazijastahili madame situngia ukaja parozam tizamba au départ la formation kaya bobosha haja fungwa remasiste bobeidi avec âme et corps turumaze mvuza hangu bobeidi turumaya kidi hangu turumaze maliza hangu wakati kawe serikali bidike wao ndo wakaziliba iliwa na courage nifanya zile adhimu kwa jazifanya bobeidi turumesha hangu ndo wakati mda mezi fukare deja omsono heyo nofanya hazi nofanya recherche la communication la correspondance bobeidi iso pigia kati ndo financement yula halaho izo lezimali sahamu lezimali zende zevuzende yankili wakati wende iliste hizi akiza boposha yondi handa na madame situka hakayabo wakati na desidence abona deisi akiza boposha za tuste hilwa tanzishe juma madola bobeidi à plusieurs reprises jaboko mavoka rojina na bakugumanyolo bonzi owanzishi harma soria bobosha bobeidi mono isikala komoro pour Genève le mois de mars mono kwa shida wa jeleza musoba la rapport ya mwalo yamba kwa Komoro kwa tuste hizi haki za kibinadamu na madam situ hakaya kaduna zohana
Alors il m'a dit là rapport il y a 2 semaines après il concerne la situation Bobosha nusuka Bobosha gihar mahali ikaw zihakizaha hinga stafadilo ntsuna nana bobeidi leo ejumu ya madaula wajuhele wezo kaulu na hamba hauze farika lunafanya la farle mdo droit de l'homme ajeke budi poshe ukana ushinda bobeidi ni hambi yokaya alo procès ene mdo fungwa bobeidi na mdo poursuivewa aboga mahakama ikaunga poursuiveo Zamba le mois de mars okaya kavati juge wala procureur Léo ya julo ka alobi le dossier Bobosha sababu Bobosha d'être arbitrairement parce que mahakama ya kula dunia mhukumu bobeidi ya kaya la lulo imahakama jala lulo abatazi la poursuivre wa yo libéré wa bobeidi si demande le mois de mars que la Bobosha libéré parce que école de sûreté de l'état il a les lois il y a le 20 décembre 2020 et hari tobushini haja le 27 janvier wakati ka wakati juridiction ya kasezi mwe procès hari kabja ka mandadare kabja ka tambahendo bali jo krifa iye fanyalo zote zisaka bali problem kabati mahakama ya kaya ya kuladhimia mhukumu awakati mahakama awakati juge kwa procureur emande ya signé de bobeidi nganzori iwone emanda kelage Bobosha bushino 27 janvier nganzori iwone parce que timanda ki haki le timanda ya ki halali parce que lundi le 20 décembre 2020 et cour de sûreté de l'état il a loi mbakaiti parce que wadia sharia shanimeni kashija vokuru yekuru hiyo abatema juge wala luha abatima procureur wala luha ngoban Bobosha la ruba document là yake na brege bushi eye signado yaka signal qualité mruhiri kati zamba le mois de mars kati mru yanjibu ces agiri bajaboka wala wa avia cour suprême yambagiyo d'accord shabakangiyo ikabla de umbarni banu wa magistrat origina wajukipelea fere Bobosha wanroka mdeparo weshia bobeidi mdeparo shokaya fere Bobosha na juge flan boroishia procureur flan au commissaire de gouvernement flan na fere Bobosha shaholi mimi ngami constituer en le mois de septembre ngabo juge na procureur na kafanya zimina wa fere Bobosha jusqu'à mois de novembre baada Bobosha jentu mbabara hatiwanzishia bobeidi zibaru wangi zova procureur général timandisha barua za prison bobeidi zibaru atazini zinde zibaru za affaire Bobosha tazini zote naona ngabo tsainu ya procureur général ya handani aende ya vidi tsainde job ya nerea de job ya kadavili tarino humandisha hende ujibu hende timombo kaya monsieur le procureur uliho de vamana ya ki avocat niki won défendre ses haki zan sabon Bobosha si javanu undambiye umahaleka ulisa Mohamed Alio parce que midi avocat wa hahe edulisijo wao ngela dhimoni mone ni juheli ya bushini ya javanu les conditions kaulu ya enshio ijua enge mnono ikajo lawyer enge kamili parce que je ya moja si juwe dami ndio ambia luzahe hanjibana bokaya kalau shida jibule swala ile parce que wakal limtsoha hewa limtsoha tandishia le procureur de la République ikawa le commissaire du gouvernement alma et cour de sûreté de l'état njonda jawabu tandishia juge d'instruction la cour de henda njonda jawabu tandishia madame Situ bobeidi hewa tsainu bobeidi le 10 mars ibarwa tsainu tandishia madame Situ tsainu ngala bobeidi komandisho kahindi desile na tusisa wa timambo kawanga bo atoria jiri ukaya Bobosha wende dhoma na hedro dolo Bobosha hende harwa bushini hanzesto za kisharia hajahadziwa mtimone mtujwa bahanu ali mtujwa condition yeshiyo engega mutsaho ulihole mro hedro dolo madamu unre shawiri mola swala hilo le baro yanjibu tsalen bobeidi hanjibu
le 14 mars katsina jawabu zima wazikuna muzisa yani kalu haambia hindi swafi mahsus ana bokas alelo limtoha hoi kalau shida lure jawabu shani dawa do zisa atakita stainu bali bala ministri ha créé prison secrète mde le job ya lere sale ni bobbe idi de arrêta ministre ya arrêté ministre ndaw do zisa iho ba ministre ha créé prison arrêta créé prison secrète joki kabo awasuringe iho nela bia dijeta cha procureur general so zawala bia kajanelea au kati Robert Watali ni tsambokaya arba créé prison secrète lo bobedi yabo uliho yo créé lo moroni wende mhuwa hema kama ya lo moroni abasijo hutsaha fo tartibu lina mone bobosha anjibana bukaka na ushila desu anjibu anashuna ndesu shawiri armala swala le bobedi rejali bak na valo bobedi kurabidi ole wokaya banunga bondo wenji wafungwa hanwensi yenu hafersa kudeta kabati avoka ya parole nga permis ya leo le client wahe avocat kadore nga permis wala kadore demande autorisation quand vous donnez avocat beishi hapa mbushe hitwa rekaka dafanya coup d'état reka rege yoke kiri kabja parole ziwana ezijaje lewo waiche Gerard yanzwe imposer wa dore nga permis na autorisation engwire ngodaho banoboka juge mushi boka juge au procureur afungo mro loba kaza mudrone mro hangu ambaye hali sio zero tsinduwo bano zero lokaya ikama ngali arete yino bobeidi bamsikitiho parce que garongoro guza kshari yabanu di arete yino bobeidi yakakréer prison secrète au prison annexe yino yedao kujumwishari mshitsi bobeidi namnaje dokaze kavati article bobeidi harmo code de procédure pénale ranzize article 724 ate jeza dungaya bobeidi kabati bandu bokaya harmonsi ya Komoro va annexe ya prison harma base militaire kada profundo annexe ya prison yembokaya harma henne siwa harma henne tribunal de première instance au cour d'appel ngabo maison d'arrêt bas monokanga sije maison d'arrêt ihabala la weju mali hanzima nzwani hanzima kabati bahanu baparabukaya isirkal kwa jojo créer prison annexe orange ndio ndio ya vile mwele wokaya ize prison annexe za créer lo humu pia isofa ndongazija ewa ndio kabati prison annexe salami beshi abahanzwani ngiyo shayo ifanya sur la base de quoi et sharia sharuse mokaya on regarde de faire prison exception là bobe bahira bo annexer ma base militaire na bo zero tinu bahi o zero lokay bo shaja le 27 janvier la bouchin haja bahia baki hata ini lo combien le 18 février le prison yaka créé loi yabo katopia hakanda yakarma va manayano zino dabsiduka ta paroza na bali mrohe drodolo abaranja tumizi amaso la bey de sukabanu izangu tifa bobei kabati procureur lo mentino kabati juge lo mentino na tumura afera bobosha hena mrugu tao namnu witange mgo haraniyo hena mrukatu tahaya urena suala mwadisino ujino soka yeti to yani husu mimi bobei ni hone soka dernièrement rien que le mois de mai fin avril 20 si on a les mois nama mwangu procureur bidabdu kado nini armala suala lin baada zizjaziru hao tuna naye inamtahila bishawi kadira shawria nika parce que la fergue ko ziruge kawla na bobei wakati ka juge telewa bagunje insiste ndayan mkabano mwene mwanabo boshala nzoni haja mwanabo bosha rejejan ejo suliva zijehelo katoni pare famiha siwa disawa dosi anambieza humsafara wakagujuha ni heli ya jao ni shatonga
au haja halipara ribonana alhadis usiku kile fanya conference mina kama na une heure avant ndio fanya conference wange manipuler aboga mtu ndio fanya conference haja zina espoir yake yanikiwa nizo dajanshi zo tofauti espoir hindi netra amanga o kafele wa umpira heli ulio amanga bo manipulation lo hare est getapin on amandina mambo au mimi andiscutile wenza ndokaja de la manipulation à maferia popos ngamju hele waje kwezi watukufu ikale u institution hama des droits de l'homme wasbuti walu harsele famia bobosha wanto waritiki avoka wa hao hewa droit de l'homme wanto auto tikavoka bobosha bobei tunakazambi ya remana boboshe jarongowa remana boboshe jarongowa pa promru handani journaliste enda mais réseaux sociaux enda hantuna kufuru nono mwishani wa tipi barniba pula wabidi enda korongo kumore info zero ya hamba bizo hala ni ya hamba banzeni vo tina ngo zifanya wo tina diploma tina jao ngira le monitolo bahi exagerando wano droit de l'homme bigo yishia waje wakau kazale ko bobe mone communiquer ka ulo wifi sabe singe va sai ya communiquer no watu hamba zile journalist ya kamba komore info kanzando gozifanyao ntsina nivo ngila demu ntolo harma ntiki avoka bantina nivo les autres zamba une semaine à l'avance par un journaliste ya kozaba komore info vanu kwesi na kerad baban dawla mishinzi balefasra dawla hana mnugena vamana na vanu yinu kwezi inunge paushe we dawla au ka communiquer que nous faisons namna yinu au kabanu zi actes za dawla wabidi zomba les actes administratifs hena acte nzima hena acte administratif ihane nature ihane mission ihane portée nduka tujua renga kitasijau yanzihe bakenta ino acte administratif yanzihe zo yanzihe unu mavmari fa bombe katele wandro droit de l'homme ndombi auto tikavoka ka clair maître amjo bambo ndombi wanto bantizo bahi et droit de l'homme wate famille bobosha kamsambo ba khususan le président des droits de l'homme wate famille bobosha wanto wentikavoka ya bobosha bali zirongoza hawo zijuenda ro hewa wangona ndongo tataza wanu wanzo ndendo hari niwaambia famille bobosha hari mimi mru wasiwa opposition hewa hari mimi mru wa dabla ya haki harimi dola pizi waziri wa mahakama izwa madam siku hazambuye mwana wabo busha ukangela dimu ambio hanyu mumtowe maître Gérard yatiki avoka bekange avoka et de semze hanyu kena henda ejo compliqué ha dirukawa baba ha dossier ngio politique keti ban ketsu ban dossier ho soboka ketsu mahakama ran wala dossier ketsu mahakama ngejero ni wanu wale ukana serikali ngo Buhari ngo à la fois juge et partie et dossier keti dossier ki mahakama ani kartar makadira mahakama bani makadira mahakama bose parce que ijoka mahakama ekaga bo juge ka ngena geniyo keti na juge ijoka mahakama kanga procureur ka ngu déclencher les opérations katimbu mjuo emrujura na mafarino madame Situ escadron ya mde ministre de la justice hala fela to musongo wanzo babone la piziwa ntolansi kavoka bobosha anza bari droit de l'homme wala ubeidi ya hawriji normal swala ubeidi naam mwana ma hawzokana est que boboshange na mo hakati na mo kale dole torwa mo da prese formation lo nizo wewe mimi ngamdo suppose kama boboshange na mo ngojo suppose amdo suppose ukange na mo parce que mwana hahe diembo ka mono hambage na mo donc abatsa ndo hum contrarier mimi en tant qu'avocat ngam suppose ça je pas ngam confirmer ngam confirmer ngam supposer ngam supposer au cas boboshange na mo parce que mimi en tant que Gérard rane jamona personnellement tina poro bakuru kati boboshange jangu tokatora jamona am je suppose ukagena mo parce que mwana hahe ambande hamono no hambagena mo
donc ranziba la hata na banu bobosha haja wewe maître général kutsina ba usiku nzima bula mona namna je situra hada ya buli wa mona na wesu ku amanjezo na wesu ku yo un certain lundi ameseye a droit de l'homme harapara harambia ukaya ngwendo mnene yaone hazeze rimere gozalawa hari confirmer ya kwa 17 heures ma message ne boshiayo alimukana sikamina avoka wa hapa harikahenda mndendera mmona inswabili hapara ortega na wale media ende hakafanya confirm bahi aho no mwisho wa zabo ewa jao dukayo kate video ya piblo masiho ila ukaya holwaya jauja tuama sashene la tsiu ba journaliste kwati mda tuni pale maso kama mimi ranja sijua a 8h bobé c'est le droit de l'homme mimi tu te déplaces le matin à 8h c'est le droit de l'homme na c'est madame Sitou ni jua qu'est-ce qu'on fait du les algériens bobé c'est ça ukakaba haroha sibakaba ta 10h kajaja sasa kamsuma kama na mole procureur ka amjoreje sisi le timo procureur han receve mshukuru parce qu'on receve wakati huo simuleze susi hangu njibuka aba amna fikiri amjo paranje kwa bizo tofani horoha tparon telefone buka madame Sitou haja tibitire jay godolon bombe madame Sitou hakayabo madame Emma hakayabo namne jana wasaya timamdoka banu intihal dawla ikahandisiwa parce que zilikuwa zisijirga sana zimili madame Sitou jatsi hambia kalone banu situation bobosha parce que je suis allé 4 fois à son bureau entre le mois de mars et le mois d'avril harmush wala yahusu bobosha madame Sitou hatana ndio kaya yeye siku ya kademone halali hato balale gari ndio portai wala wakaanza mzii hapa fanyana coup de fil diamde habuliwa hadi hamwa baada ya conference ya mois de mars bahirja avril bada dire pour muila bahit latim la garo hadi seno je suis menacé. La menace est réelle, elle est permanente, elle est sérieuse. Tiens, je ne sais quoi faire. Chagam amina rogozi mabubeiji. Eles john hunda bubeidi zin hundu hay haki au kaya comme défendre les droits ça Mohamed Bobosha dans les haki za Abdallah Abdou Hassan parce que hizo les infirmiers linkuika wastabisha urukango harma isirkal leo beshit la wansi pia nusuha wazingao wazifanya affaire personnelle à la phase de armes wanzo wanremeyo bobeidi bobajoniste global na yabo haukari ngoni kelif wanzo hotsa hawani meni bobeidi ma journaliste watunda ndogo za hamba dokami opposant wakati wao rukaulo wanrema leo almaza felizino wakoja kazali wakaparti ulo jina ngamjozo akamba zalamu campagne azala votewa abiri hudingoni wa pordo wakafanya intervention ili waparo bobeidi mafotoga mina yo honro bobeidi ze campagne za 2016 malaro wakaya mugunmo madame Sitou ewa madame Sitou hakafutana mwenyi bobeidi mafotoga mina yo na fule wenungu jinono kama ngoni mwandu wa sangiro yezi ala fule nguru kamide opoza wa azali handa the enemy katika wo yeye kajaka huna akahula jana kula ibarke jahia hajahuna la fuanza mimi andrumie ndia nikaze kifu bobeidi Maître hamu so kaza dakara kazi zo kaza kifu ngari juwao kantum dar mjarada mwangu avoka ulona mjarada wa Abdallah Hassan uli Abdallah kwa beka tu mjarada wa beha banu mjarada wa Bobosha eba hamu iso uletekelezwa kwa muri ndongo hindri musoni mimi jarada iniyo miili he daraja ya he jarada iniyo waswidi he daraja hensi ya waswidi Maître komore wakati yano ngendo ya traverse wakati ujiro almalo 26 me kweli ndrabo sha ngabo hari zunguli yao yantanke avoka
uswe tarehe hino no wandu kango ngo wanio tsawe wania ngawe menase abo katujua katoka pulenda maprizoni ngoma menase avoka ngoma menase ya baba no komori ujwambia hindi ujorenga ushahidi hindi ngo jiretira harimoze duese zinu ngo aswime uribaye shepidisha tushinu na ushukuria wako barujiba swala hatu anzi Ortega live ngana Alfajiri RSM 13 radio kazi kaunga simana. Marhaba madame Mobid de swala pala mane kwamba luzisa dokaya amamizo kwa nifanyao aminukanga mwanio ya haki bobeid na Uislamu urambia nodondo ukaya kama nodogombi naziwani hehanyo naziwani hero habe naziwani hazitendo abodo bano ndiyo na haina mria wani haki bobeidi wofanya ndobo jihad fi sabilillah gam amin wana kansiba ukaya ubahanu ubosha yaliyo ubahanu abdallah basan kamlu yaliyo yabo tsidubanu kao wastaki kengwao zaki zao kastuste hilo ubili ukangabon rotonza wazistehi ingabo sikarosh derbetsi namna izaturamba izatunga rifanya izangu zuntubo bendi kabati wakatenga mzima njombo kayati demisione armazi prosembilizi bendi wajofanya zo kanza wafanya kwa bago wantufa fa tartibu wantowe eze maneuve kama gaz préparer wao iyo ketina problem chamini bari longa minase ambetsi na defender Abdallah aso defender Bobosha sinabuzi ya bobeidi kamivano izamba Mungu ndio zumba majora ndeha shokonga ni mazehebuka ya aramba garjoni haki gariwani yao leo ila haki kalo riwani yao ndio sababu ya shangazi wao karaminasi wao kasihar mziro shezo piga zungu ndio ziwomba inge nambio ko muruka ya wakati nyango mrado jua bakazo mdu mrado juzu yambao okale wene mdia rongowa kusonda tikia kaziwa ka wala opposant ulago lakini menasi wala jawna jaw donc hena mrado juna mkawlo juso mdu na byo kazao haukaya wala carte 2005 wala carte dingoni mayabo okabanu wakuwarga mjwa ukaya henu wakati vatso demokrasi abakabati mahakama na kawaja demokrasi et comme katurizi voyage et que liberté d'expression qui est garantie et le côté démocratie le compromis awe mahakama kawa abunzi leke mahakama kati sabukatu salama ubaidillah mshamga mukati yao hena wakati ngozo nesuka mahakama asinsi bukla wazamba uklo to azalama ingabale umrati shangazi jirio okabanu zindo gosfanya okusudi shi hatu kaya bobe wanron ngwele wao kaya zero gozin zutiza kisharia wazifanyao na yabo suni ngazukala zero okaban leungar samba bobe hidi maudu marego marajina amal Union Africaine bobe hidi ikawa ngabo ikae mahsusu shahusu ze conditions hema detenu alma ze prison shika insurance maudu kashijo sezisewa ya feria Bobosha ukutulashe hata maudu bobedinga robomu ya courrier isezisewa et commission africaine chargée des conditions de détenus alma ze prison ili wende examiner les conditions Bobosha na we hatori jikodi bobeidi mheshimiwa Azali Asman isiwa hejabu ndio vice president wa Union Africaine yabo wanro hahe wanro jadoma ma expert wanzo wa mtiharma zibata nombe bobedukaya ntu amin jusqu'au jour d'aujourd'hui ntu amin ukazer gos french hao harmo dossier ya Bobosha ntu amin ukaya azalingu juna makalos french hao kwambo kaka ujua jofanya hajo azalis wala jeshi president zalo la militaire sanga amin ukaya kajorenga risque ya kene fonctionnement de l'union bo itinde warumo ntswami ukaya zendo gozi fensha mongwana mafela Bobosha zonka bitsa ngozi jwa
Wanonroa bandaya ngwa bizeo parce que ils ont affaire avec Gérard. Wende kule ndo bazilwa jina. Yule mana kwa jibana leo na biza kwiluka banu izifanshi hao no nduanu kwa tubunga hati sharia tidisha ndani bobidi tidisha kunuvonze. Hokago joka Henry ke procès Bobosha. Nindo anzani dunge Bobosha ndio kana bataka ikafungwa. Ewa. Haukaya ngo joka ya ngamjuozi njia mwa affaire Bobosha hani majorone wakale dossier bobidi. L'enjeu est de taille parce que les informations mizozinji wajoka mnyurugo zina mwedo siira ngamjoze kweli fanya faut pas zinji amujo wakwense donc yode namneka woye situation ngede yao aboyu hakile ukaunda manda wao wanzwara ngepwa warengepwa tunoka fanya effort muzinupwe mu wazitaho drodro wazitaho na baru fanya rugo njima ngi warengepwa donc la demande va saboter métier hangu mais chez les izi hamiso waru hedro drobukaya kabati article harmaze code zambokaya droit de l'homme on a accès haona priorité par rapport à hema avocat hata mlegombe hala pitali wakaujiferesha non useme tena mbubi ewa zinandabo mwisha propaganda yafanyiwa kamzabo lolobo jena swala hili parce que madame citoyenne sokaya Bobosha hende hada ngwa jusa militaire kahangaliwa sile namna hiyo Bobosha kaja paro de santé militaire bobeidi varengwa mru harenge mru bobeidi ze province zomani harenge mru hende hamangalia mde imru wewe mangalia hamnikawana paracetamol na calma kaja fanya traitement ikawla dhimu yafanya analyse bobeidi imapesa kajaliwa comme la case de faire analyse que já foi enxirra avant jusqu'à présent Bobosha que já foi no traitement não tinha que foi no jana ewa já a partir de lundi a vira as informações na canizo j'ai examen que já foi enxirra parce que ma pensa que já libo donc é clair já lo hado como ro faire la propagande na hili bobeidi izo famia Bobosha bani para wanambia hatomu iso kambio kama shia rongo era dio mbokaya ambie famia Bobosha watahemro mnikemanda ajadunda ye muona mzishia mwana hazamba na hemro razis kumana ya pashia ngehungu tozungu somo enda uje hatola mbalgu ni kwe procreation ndio mwana Bobosha kajaniki wayo yabaka sina vyo bobeito mwamba mru Bobosha kamali bushini ye hende hamuno marse hajabage mwali kumjazishia kutazama azamba hende avre le mwana bakange mwali yafanya nabi zofanya abambia santé militaire kajenda bobeidi na yo juzi bambeha shakajenda santé militaire yoga mkufuka Bobosha kajenda santé militaire et période madame citoyen bokaya Bobosha hende angalo santé militaire kajaka henda madame situ kuchukua bandra bonja unje bokaya moi je parle sur la base de preuve hende habala mru hende hangala Bobosha ntujowa infirmier ntujowa docteur sha yansukaya ngela moya fanywa analyse bahe mwana hapa shia bobeji nzenzwana babiri mfumo analyse hizo kazi yafanya shia au kabla kiba levo mapesa ezi analyse neze consultation kazi jaliwa yabo ngibala babo ntujo kazi fanya zentuzi donc urtino jabala bila na rehado wako mori rega rogoza mafitire le terme des réseaux sociaux parce que sont rengepo na zingare domana heka tuzingara nzahe ewa nzahe ba katuna fanyao hizo fanya lazima bidi mimi kutsona kuzabe nenzangu na démontrer preuve moi c'est bobita zinovan tout ce que je fais ambonde dossier Bobosha le novan bobija na hiyo zairwa dossier na yabo yekatsangu yafanyao na namiezo yafanya kama fela Bobosha parce que bambera pitali loka jambe haba finalize loka jafanya haba gulu kwa famia he permis de la ubona hena mfumo kajawanika bobe donc Bobosha kaja pore shilo hata ni juji hata non ewa Bobosha he shilo kadoraro kausikamina juji naidi da kamushili katedra dole mko da pore hujwa kateo kwa japoro hubenuha bobe kwa japoro benuha sababu Bobosha he shilo kadoraro wa juji naidi en tant que juge pour discuter. Marhaba Maître Gérard wakubali
habari na kuongelesha ni Komoro. Marhaba Maitre Gerard Yusuf wakubali ujibu ye masuala ya hatu na uweshe ya marahaba wakubali urikubalia ndoka utaha ni media zinji shautauza sisi ujewandise declaration yao na ngarjoba Mwenyezi Mungu mtukufu rihondane ke tumuhisa ara mpango hamanda unika ngudu kamra jindo ndondo beker joni ke maranja wa usema swala kama maranya menjo ajonza usema swala shanga tunde shoba hisho ke tumuhisa ikamgo abenze rihana mo aweka riziwa no walo na zemvu ngarjo ure jelana ara mpango ure ni ke maranya usema swala wa halisindo nawe hena mndu ajue dossier bobosha obani kando amma ngori confirmer bano kana bobosha hata mpaka ndaba henu wewe ngotuhumu ya ukangena mo akara kuja poromuona chango tuhumu ya ukangena mo na wewe ngao harma menace ilo permana cha kuna ureje dingoni harma dossier inu au ka ko ngemia u defender eknyo hao. Oui, hasamhani parce que amna ndogo mtiti blo muhimu kana mdiwaza bade mana wa bobosha da yamuna yambo ile hamono bobosha jati musoka e humonoji amba c'est de madame c'est toi paro mahakama c'est le bureau kambo mdu porata tafhima doit faire que tu les 6 mois. D'accord. Teden soarar bobei. Les 6 mois tafhima quand les greffiers wa haiko de sûreté de l'état. Les trucs sont kaya mana bobo shajabal humnika permis ende hon baba ha haba izokoli shamiti ko amri ni fani yau ni kado yana ka president c'est ishia Président Zali ou non président le juge Mohamed Junaid c'est des 6 mois et juge en question quand on a signé permis ya kamliki mana bobo shende yamone bobei le 6 mois en tant qu'avocat mwambia kuchukua avocat bobo shati jabano njinta he permis de na mwana bobosha parce que ça ndio kaya unike mwana wa bobosha permis hende ha mono ngebagu gamtsaho albakati na ujua parce que il a fallu mi desesi oui nti concernant moi dossier yo ça doit signer mon permis parce que il a fallu que jane hos bina mrumba jin ngabo de zihadari ni kama madam situnga zo yalekezeza hahe ingetujua kwa kuna mtume ndovi bobeidi anike permis na mwana bobosha hamwisho na mkonfirme zilikuwa kwa ula sambaba wakomorwa juo kanga sarmo hawanziro kasarmo shangaziwa arudisiwa abantu wakantiho batsilo timbangama wanjwa sise waru sambisengwa jusa wao nizunguke yabo zibaka zetu zenu umbushoni heri na baraka na amani na salama wakomorwa tipia baraka wa salamu alaykum.